Hello. Tuni a caption dungjui a na, khamna thei neo chunga i khut, ahi thei chana i khut lha lou ding ti pa neo ka sei nom a chu. So, tuni verse pen a chi ka sei masang in, tuni ka thusei ding mi tamtah in apom toh opposite hung hi mai thei chu. But neo ka sei nom chu, tuni ka thusei, o, ka hethem e, ka pom thei na tiu le, na nom u le class 1 bou kai toh, miching nei u ahi chu. So, ajeh chu, o, hitobang thu ho hi, mi chih theina ding ahilou le, mi ji chu apha poi, phalou chu la na, mi gucha apha poi, khamna thei ni apha poi, chu hi, koima chan numei behseh na mo sei lou chu. Why? Mi tamtah hin, hichi ka sei a min eimuda ding ham, akijat nai chu, kei vang ka kijat nai sai lou chu. Na, ka thusei ding chu number 1, a proof nei ngai, anina, adih ding ngai, athumna, mi dinga aphatchom le. Condemn jong lou la ja ka ti lou chu, kei jong ka kijat nai sai lou. Okay, athumna ka seina pa chu, mi jouse, mi dinga aphatchom le ka tina pa chu, mi jouse dinga vang ka min hilou chu. Ajeh chu, leiset chunga kicheng nalai chu, leiset chunga thil hi jat ni vang mai chu, ase apha. Miching, milim le mingol kiti mai chu. I thusei chu, ijat nin pha tahtah, hoi tahtah, apom thei banga pom thei lou ding chu. Example a chu, gucha phalou chu la na. Gucha pha poi, hitobang thu kisei la. Gucha jousen eimu nom lou ding chu. Gucha jouse ka ti dan chu, gucha jouse vang hilou. Gucha lah a jong chu, alim ho kigel doh ding chu. Angol hon eimu nom lou hel ding chu. Kei bou kilou, koi din, koi tobang in sei jong le amu nom lou hel ding chu. Miching milim kiti chu, lekha simsang tahtah, officer len tahtah ho miching mithem kiti lou chu. Kimelchih toh mi tamtah in miching mithem kiti chu ho ka mu a chu. Miching milim kiti chu number 1. Bol ding, bol lou ding ahi na chu. Anina, miching milim kiti chu, i bol khel a kona kigel doh ahi chu. Na, abol khel, abol jom lou ahi chu. Kigel doh thei. Miching milim. Athumna, miching milim kiti chu, min thu asei le apha bou kila, ama dinga phalou la pai. Alina, miching milim kiti chu, min ahina, amolna pa asei doh le, kikhol doh. Chu chu miching milim kiti chu. So, tunia hi, o, hichi tobang aum jeh a chu, i thusei chu, ijat nin pha tahtah, hoi tahtah na dem u ding chu, jan nilhah dunga, veikhat, jan nilhah dung kati chu, veikhat la, numei khat chu, Messenger a kona. Heu Kimi, Facebook a thil khat ka post le, mi tamtah in, i dem e, ka thusei chu, angaimo jong ngaimo mo he ta in thot nai chu. Athusei chu ngaimo nai sai lou chu ka, i dem e ta, o, lungnom mo ke chu. O, mihem ho hi tijat, mihem ho tijat nom hilou ve. Leiset chung mihem angai nai chu, tijat nom chu hilou. Na, ti chu neo khat. O, hetthem ding ngai in. So, ahile, ahivang ka caption chu nung hung pat la na, ahile, veikhat lah dunga jum mo le ahi. Jan ni ha khat kan jong a. Ka kho khat amat doh uva, o, kani ni khat na, vei ta vei chu. Vei ta vei na. O, nasatah a vei uva chu. Thi ding chan a chu. Chu neo khat ka sei nom a chu. Ka kho, hiche ka kho mana chu ama chu ka sei chu hilou pi chang ka kho vanga ama chu koi ham nong khelou kei ka kho ya tam lou ka het behseh lou pi chu. Valbung veng lang ho ya na. Keiho veng hilou. Chu, o, koi ahi jong ka het lou, koi cha ahi jong ka het lou, keiho toh kinai lou ahi vanga. Hiche case bou aum jeh a ka sei lou pi chu. Thil khat kimelchih toh. Khamna thei ne kiti hi. Mi atam jo hin. Khamna thei, ju addict hita ta le. Adih a ju chu, ju jong chu themkhat pha nalai. Kani number 4 lou chang ne kiti chu min amu amu neo ahi. Na, thil agu a min avei jong le, hiche pa hi koi ham avei u tile, thil gu, o, lou ne ho hite, lou ne ho chu thi jong le kho ngai ta avei li tau ti mi atam atam ahi. So, but, thil khat ka sei nom chu, khamna thei ne ho jong mihem ahi chu. Achunga, na thil u agu a na mat doh jong le, ahi bep suvin bol ta. Avum, aval in bol hih tau, mihem ahi chu, pap um ahi chu. Chi mi tamtah na pom thei lou diu ka tahsan chu, khamna thei ne, i thil gu kivei li tah tah ti tamtah na pom diu ahi chu. Ka hetthem chu, mi tamtah hi la na pom diu ahi chu. Mihem ahi chu, amaho. Voh lou ding tina lou, na voh jong le, apha bep su, apha bep su va na voh ngai chu. Chuban le thil ka seipi chu, ka YouTube channel vala hi nu le pa tamtah na jao le, na chate Pathen kihil tau. Khamna thei ne chunga na khut lha hih tau, apap um ahi chu. Ken thu ka sei le, a proof nei lou a ka mo sei kha cham lou pi chu. Ka khovah hiche thu hi vei khat lai peh ning kuma ka YouTube a vei khat ka post kha chu na vet lou vang chun, oh, na het diu na. Ka khovah mi thum lang ka het chu. Khamna thei ne nasatah a dem a, a upa, a pa, a naopa nasatah a pha chun. Het man lou a, kani number 4 nia. Tunia hi, a seiset hon, a ngah a tua, a seiset nu, a seiset te ho, a u ten ani a tu chan a ngah lou. Ti chu ka kho bou ka sei nalai chu. Adang dang a jong ka mit tah a ka mu tamtah um a. Dem hih tau. Na ngailut jeh a na hil nom le hil tau. Kani number 4 nei hiche pa jong ipi ham. Dem hih tau, dem hih tau. Pap um ahi chu. Chuban le, tuni ka YouTube channel vala a jong hi. Ka naopa 26. Abana pa 23, aneopa pu 18 val ahi. 25 ti ta, 25 pat anoi lam si chu, ka naopa 26 mai chu, 25 pat anoi lam si chu, ka nao teng in nei u. Tuni ka YouTube channel vala hi, gollhang pasal na jao le, na hinkho Pathen nang tau. Khamna thei ne kiti chu, min avei jong le, vei li tah tah kiti nalai, min asei nalai chu, hichan chu ahi chu. Khamna thei ne phat le, ei bouseh atoh kha am hilou. Tulai tamtah lungnop mo um tah khat chu. Ka khoa jong, midang sei hi ve ta, midang, atamtah ka ga jong sei va. Idang mo chu sei hi ve ta, kei ka kho bou ka kisei ve. Ka khoa, gamdang ka che kona chapang cha cha. Mi phatah ngen a kan dalha u tunia khamna thei. Kani number 4 na ngen a chu ken nasatah ka pohnat le chu. Leiset chunga ka pohnat pen ken khamna thei ne ka pohnat pen. Khamna thei ne jong kiti le ka insung mi ahilou le, ka khosung mi eimi bou ka pohnat chu kol le vai jin na jong le ka pohnat nai chu. Mori ai chi le. Ina jong lai chu. Ta kei ko lampa ma. Lungset nang ma ma chu. Kichoh jou lou a nasatah hinkho genthei tamtah um a. Na lim ahile, na insa a ju don pa jong khu na lim le nang dinga kigeldohna phatah ahi chu. Pengthahna phatah ahi chu. Mi lim dinga chu. Tunia ka YouTube channel vala ahi gollhang chapang na jao le, nasatah na chih thei diu ngai chu. Khamna thei ne phat le ei bouseh i toh kha ahilou pu chu. I nu i pa lhagao tahsa gei a toh kha ahi chu. Akim khat. Nang jong mu kha na ve tau chu. I jong i mit tah a kimu tamtah um ahi chu. Anu le apa, houin jong kai nom lou diuva. Ta kei, nasatah a lungthim jong tamtah um. Ama jeh a kona, akim khat didi chu chapa chang khat hi nalai. Anu le apa dinga lainat um ma ma chu. Tunia, ka nu ka pa, nu le pa kiti leiset a imacha toh lheh thei lou ahi chu. Ka nu ka pa imacha ka chohpeh jou poi. Ka nu ka pa mi bangin sum le pai imacha kithopi jou poi. Chu chu thupi lou pu chu. Nu le pa dihtah kiti chun. Nu le pa dihtah kiti chun. Achaten sum a crore a crore a alut sanga hinkho kitup tah a man diu adei jo ahi chu chu. Nu le pa jouse vang kati nom lou pu chu. Nu le pa atam jo lunggel chu ahi chu. Ka tahsan chu na nu le na pa jong chu hi dei chu. Ipi a, ajo a kasei, mi nu le pa jouse kati nom lou, vannoi leiset toh tia kasei hi ja chu, chu kasei chu. Ei mi nu mi pa jong le atam jo, mi ni ta chu gel chu, na nu le na pan sum tamtah nan lut sanga hinkho kitup tah a thu na ngai di chu adei jo ahi chu. Na nu na pa, mi bangin sana khimu, kal imacha chohpeh jou hi jong chu athu ngai le nang kitup tah in hinkho mang ta. Chu Pathen jong phattheina boh ding na nu le na pa chunga jong, ya, na ngailutna na vetsahna toh thakhat ahi. Tunia kani number 4 ju don ahung kiti le, koima chan a in a jong alut sah nom lou chu lou ne kiti chu. Iti le ka in a chepa lut le ka thil apudoh dem. Min nasatah a thet ahi chu. Chuban le, min jong anoise ahi chu. Chuban le, nangho jong, aneo ho jong nasatah a genthei chu. Chuja hi, tunia hi, aneo ho jong, ka YouTube channel vala ahi na, inko sopi a nong le, ahilou le, ane nom jong le, na ngah na thei na kibol. Chuban le, ane ho chu ane ho tai. Tua, ane lou lai, ipi dinga chi kasem te vei khat ni Facebook kavet nai chu, kavet le, vei ni kamu ahi chu. Nangho jong mu na ve ta Facebook na vet le chu. Khat chu tile kahe, koi ham vang kahe lou, khat pa chu le kakihetpi ho tile. Facebook a pat na kihetpi ho, kalunghang a Messenger a ho ta kaho chu. Ipi ham tile. Tulai hi kalung agim val in. Ju don ji nei hilou ve nati chu. Chu chu totna jong post ding hilou chu. Ahile khat pa chu ipi ti kit tam te, tulai lunggim lungkham a um behseh in, drug neh ji kihil angai jong, a post kit nai. Khamna thei thu kisei le, koima cha example a kasei lou chu, kei example a kasei ti chu na, number one. Jat ni kasei nom chu. Midang example in sei le gamlha val ding, kei le kei example a kisei, kei tuni chan geiya hi sikhal chang khat jong kate lou ahi chu. Ipi jeh ham. Number one, khamna thei kiti chu, ichana mihem khat atohkha, ichana insung mi family a broken sa am ti chu, kakho kaveng a kamit dimsetna kamu ahi chu. Chijeh chu, o, khamna thei ahile nasatah a kakichat na chu. Khamna thei in hichan na hi, o, nupa jong asukhen, achate chaga tamtah um, ahinkho nasatah a, o, se tamtah um. Keima tan kamit na, kamit tah a kamu jeh a, o, khamna thei kiti tabang ham ti. Nasatah a kathet na chu. Number one. Anina, kikoppi kakilhen a kilhen kei. Kikoppi hung kiti le, o, kaloi kapai nung le ya khai ne mong, o, ju don bel don jong dimset na chu. Hichu toh khun kakihou hilou pi, Kimi nadam na e, kadam e, ipi nabol a chi kabol a, hoitah a kanung hou chu, but close tah a kakikoppi ngailou ahi chu. Kanop le ka best friend hitah tah. Kikoppi nasatah a kalhen ahi chu, chijat ni chu ahi chu. Tunia mi tamtah asen hi ipi jeh a se ham? Kikoppi jeh a se tam ahi chu. Tunin kei kapha e, ahilou le, o, kahiti e, kei vang napong e. Nang le nang kitahsan vale tau o. Ijat in pha jong le chun, nakikoppi a se phat le, amasang kasei tah chu na. Lekha ching, lekha them, lekha them mi gup toh, mi nga toh nakikop le, agupna lekha them di chu nang nahi chu. Mi khangtou, mi gup, mi nga toh nakikop le, agupna khangtou di chu nang nahi chu. Mihem ikikoppi a thupi dan dan chu hichan chu ahi chu. Ichan in pha jong le chu nakikoppi a phat lou teng le, naset tei ahi chu. Asot, o, agang in, o, asot jep me ti thu hi naset tei chu. Kikoppi a hi important chu. Tunia mi tamtah, o, gollhang chapang jong le, kanaote jong gollhang chapang ngan ahi chu. Kikoppi na kilhen them diu ngai chu. Na ilungthim kha in gim a ipi ham, ju don kithem chu. Nalung u agim le houin a che uvin lang taona gaman tam. Ju don kihil di hilou chu. Hinge, tuni nalung nom lou chu na, nasatah a na broken a chu, ju nagadon chu. Hinge mang thei chu. Chomkhat kha di bou chu. Chuphat le chun, chomkhat kha aman di chu nadei jeh a chu. Ajing lou le nalunggim le nabol le, chomkhat le ju in, amasa nangin ju nadon a, nung le ju in nang nung don dei chu. Akipatna nangin kani number 4 naneh a, nung le kani number 4 in nang nung neh phat le, nahinkho nasatah a, anoi lang pen gei dei chu. Hiche chu ahina lou dinga, kikoppi na kilhen them u ngai, nalunggim nalungkham u le, houin a che uvin lang taona mang tau. Ju don kithem chu di hilou chu. Chuban le, tunia hi, gollhang chapang ive jong le, namel u ahoi ahoi thei chu. Pasal atamjo hin, upa hi tah tah, ipi tah tah, ipi tah tah, pasal kitin numei ahoi adei chu. Nungah hoi hoi ji hoi hoi nakimu nom le hinkho, nang nahoi, o, tulai nungah hoi alim alim chu, o. Koima chan mel hoi selsel a imacha bol thei lou, ahilou le, mi duh mi dah lou, koima navat behseh talou chu. O, min nungah khat in avet gollhang kiti chu atamjo a ipi ham tile. O, hichepa hin, na hinkho kitup chan a man hinam, khamna thei a lop hai lop lom thei, mi tamtah in avet masat pen a katahsan chu. So, ijat in hoi jong le chun. Gamtin gamtang naneh ahile, kon nadei din, akimkhat, hoimo toh gamtin akop kit le, kon hichu chu adei kit din na. Chutabang. Chu hi, nungah hoi hoi pha pha nakimu nom le, o, mi hi, apha idei le, hi phat masat ngai chu. Mi tamtah hin, kei jong masa hi chu kapom kha chu na, tua bang kapom talou chu. O, min eingailut le, ingailu lu ngailut di ti na. Hilou ahi chu. Min eingailu le, eingailu le, mi ngailut masat ding ngai. Apha idei le mi phat nga lou di, apha pha kihol sanga, eiphat masat ngai ahi chu. Na. Apha kidei. Okay, kei kasit le sit tange mi apha, apha kakihol le, ei kisit di an apha kihol kiti chu hithei lou ahi chu. Apha idei le, ei jong phat masat ngai. Na. Chuchu ahi chu. Chu khamna thei toh kisai a neokhat kasei nom na, khamna thei hi. Ahithei chan in tongkha hih tau, o, tongkha hih tau. Chomkhat lungnopna dingin nahinkho pumpi u kiboh lhahsah hih tau. Khamna thei thu kasei chu ken khamna thei neo kapohnat nai chu. Kapohnat nai chu. Khamna thei naneh u le, nangho hinkho bou hilou, na family hinkho geiya pap tamtah nakihol doh u chu. Nanu napa navah lou, kalval va genthei tah hinkho namansah u, chang chu pap mai chu. Na u nanaote mi lah a cheng le mai pah thei talou chu, chang chu pap mai chu. Pap tamtah nakihol doh u chu. Nanu napa navah lou, kalval va, hoilang phatthei kihol mala, pap nasatah nakinung hol doh. Nangho hinkho jong imacha hilou. Chijeh hi tuni gollhang, adeh a gollhang chapang ho neokhat kaseipeh nom chu ipi ham. I inkom i invel, ahilou le iloi ipai ase ho khu vet ding. Limdom ngai chu, o, kaloipa hitabang a kisah jeh a hitabang chu, ken jong hitia khu kakisah le, kei jong hitabang kachuh ding tiu. lesson kilah thei ngai chu. Tuni chu neo khat kasei pum a chu.